Сывлӑх сунатӑп пурне те эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Етӗрне районӗнче ял хуҫалӑх производствин паттӑрӗн Аркадий Айдакӑн палӑкне уҫрӗҫ. Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнчи Нижер ялне те пурте кӗтнӗ ырлӑх ҫутҫанталӑк газӗ ҫитрӗ. Упа ҫӳрӳ ӳкерсе тӗнчипе палӑрнӑ. Вӑрмар районӗнчи 10 ҫулти хӗрачан ӗҫне Голливуд ҫӑлтӑрӗ пӗрремӗш вырӑн панӑ. Михаил Игнатьев Мускавра ӗҫлӗ тӗлпулусем ирттерет. Паян вӑл ҫурт-йӗр тӑвассине аталантарма пулӑшакан Федераци фончӗн генеральнӑй директорӗпе Александра Браверманпа тӗл пулчӗ. Вӗсем республикӑра ҫурт-йӗр ҫӗклемелли ҫӗнӗ проектсем хута ярасси пирки калаҫрӗҫ. Александр Браверман Чӑваш Ен Пуҫлӑхне пӗрле килӗштерсе ӗҫлеме кӑмӑл тунӑшӑн тав тунӑ, малашнехи тӗллевсем палӑртнӑ. Панӑ сӑмаха ӗҫпе ҫирӗплетмелле, унсӑрӑн пурнӑҫ пулмасть. Етӗрне районне ертсе пыракансен республика Пуҫлӑхӗ умӗнче хӑйсен яваплӑхне тӳрре кӑлармашкӑн тиврӗ. Михаил Игнатьев Сӑр хӗрринчи тӗпленсе пурӑнакан халӑх пурнӑҫӗпе паллашрӗ. Етӗрне районӗнчи Тури Ачак хӑй вӑхӑтӗнче кӗрлесе кӑна тӑнӑ. Пӗтӗмпех Аркадий Айдака пула. Вӑл ертсе пынӑ Ленинская искра хуҫалӑх ҫӗршывӗпе малта пынӑ. Тури Ачаксем ял хуҫалӑх ӗҫӗн улӑпӗн, чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ ывӑлӗн Аркадий Айдакӑн палӑкне уҫас терӗҫ. Но унӑн ячӗ ӗмӗрех пирӗн чӗре ҫумӗнче пулать. Ҫавӑнпа та шкул ачисене эпӗ ыйтасшӑн, учительсене ыйтасшӑн, унӑн пурнӑҫне хӑйӗн пурнӑҫӗнче тунӑ ырӑ ӗҫсе пирӗн нихӑҫан та манмалла мар. Эпӗ шанса тӑратӑп, Етӗрне район территорийӗнчен, ҫак ялсенчен, ҫемьесенчен ҫавӑн пек ҫын пуласса. Вот эп ҫамрӑк чухне председатель пулнӑ майӑн килсе ҫӳресе, манӑн учитель пулса вӗрентсе мӗнле халӑхпа калаҫмалла, Мӗнле халӑхпа пӗр чӗлхе тупса хуҫалӑхра ӗҫсене йӗркеллӗ, лайӑх туса пымалла. Чӑнахах та унӑн ӗҫӗсем паянхи куна пирӗн пурнӑҫра эпир ҫамрӑк ӑру вӑл тунӑ ӗҫсене пӗтермелле мар, сӳнтермелле мар. Пирӗн Раҫҫей Федераци шайӗнче ҫӗнӗ пурнӑҫра, ҫӗнӗ Чӑваш пурнӑҫӗнче ҫав япаласене тата ҫӳллӗрех шая ҫӗклемелле. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев сумлӑ ентешӗмӗрӗн мӑнаҫлӑ сӑнарӗ умӗнче пуҫ тайрӗ. Вӑл Аркадий Павлович хӑйӗн вӗрентекенӗ пулнӑшӑн тивӗҫлипех мӑнаҫланать. Аплодисменты. Мана хамӑр пускил хӗрарӑмӗ калать. Людмила Андреевна тет. Сирӗншӗн вӑл палӑк тет. Кулянмалли пулать паллах тет. Халь малтан ҫӑва ҫинче выртать тен шутланӑ. Халь кунта палӑк. Ӗнер эпир каҫ ҫӗнелле килтӗмӗр те палӑк пӑхма. Мана вӑл уйрӑлса та каймастӑп, ман ҫине пӑхнӑнах туйӑнать. Эпир курма кайнӑ художественнӑй студине Аркадий Павлович Пеги сӑнран тесе. Вара пукан ҫине хӑпарса та пӑхнӑ, бинокльпа аякран та. Ӗнсисем те чисто Аркадий Павловичӑн пек. Эп унта кӗричченех йӗрсе кӗтӗм. Куҫҫуль тӑкӑнать. Эх, те анчах чупса ҫӳретчӗ, халӗ чул купи пулса лармалла вӗт-ха тет. Михаил Игнатьев Ачакра вырнаҫнӑ иртнӗ ӗмӗрте чӑваш хресченӗн музейӗпе те интересленсех паллашрӗ. Ӑна Аркадий Павлович пуҫарӑвӗпе 83-мӗш ҫулта туса лартнӑ. Ун валли республика хыснинчен укҫа-тенкӗ те уйӑраҫҫӗ. Влаҫ хамӑрӑн пуян историне упрассишӗн ҫапла тӑрӑшнӑшӑн санмалла кӑна пирӗн. Сӑр хӗрринчи хулапа Михаил Игнатьев вырӑнти вокзалтан паллашма пуҫларӗ. Кунсерен кунтан тӗрлӗ ял-хулана 80 рейс ытла ҫула тухать. Пассажирсем хӑйсене хӑтлӑ туяҫҫӗ тесе калама вара май ҫук-ха кунта. Лӑпӑр-лӑпӑр сӑрланӑ саксем тӳрех куҫа курӑнаҫҫӗ. Ларма та мелсӗр унта. Автобус салонӗнче Михаил Васильевич кирлӗ мар ӑпӑр-тапӑра кӑларса выртма ыйтрӗ. Пассажирсен хӑрушсӑрлӑхӗ пирки маннӑ водителе вӑл хӑтарса та илчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Етӗрне пасарне те кӗрсе курчӗ. Ялтан кӳрсе килекен аш-какай ытларах сутаҫҫӗ кунта. Анчах сахалрах-ха. Сысна ашӗпе тӗпрен илсен сутӑ тӑваҫҫӗ. Пахча-ҫимӗҫ сутакансем ку пасарта темшӗн сахал. Виҫҫӗ кӑначчӗ. Хӑш-пӗр ялсенчен кунта ҫитме кансӗр иккен. Ҫынсем Михаил Игнатьевран автобус маршрутне тӑсма ыйтрӗҫ. Хӑна район больницин ӗҫ-хӗлӗпе те паллашрӗ. Кунта врачсем ҫителӗксӗр иккен. Халӗ, калӑпӑр, сакӑр специалист ҫитмест. Унсӑр пуҫне ҫывӑх вӑхӑтра район поликлиникин ҫуртне йӗркене кӗртмелле. 30 ҫул ӗнтӗ ӑна пӗрре те юсаман. Районӑн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономика аталанӑвне канашлура пӗтӗмлетрӗҫ. Михаил Игнатьев Етӗрнесен татса паман ыйтусем сахал мар пулнине палӑртрӗ. Картишсенче ҫулсем ӑнса пӗтнӗ, ҫынсен вилеслӗхӗ пысӑк. Халӑхран сӗте питӗ йӳнӗ хакпа пуҫтараҫҫӗ. Вырӑнти пуҫлӑхсем йӑнӑшсене вӑраха ямасӑр тӳрлетме сӑмах пачӗҫ-ха. Чӑваш парламентарийӗсем вырӑнти хӑйтытӑмлӑх ҫинчен калакан закона улшӑнусем кӗртме хатӗрленеҫҫӗ. Черетлӗ сесси умӗн депутатсемпе ӗҫ тӑвакан влаҫ элчисем ҫавра сӗтел хушшине ларса тепӗр хут хӑш-пӗр ыйтӑва уҫӑмлатрӗҫ. Саккуна кӗмелли улшӑнусем питӗ нумай мар. Пӗрремӗшӗ чи курӑмли ҫӗнӗ ӑнлав пурнӑҫа кӗмелле. Хула округӗ тата унӑн ӑшӗнчи районсем уйрӑммӑн хӑйсен пулмалла. Анчах нумайӑшӗ хулана темиҫе пая пайлама кирлӗ мар тесе шутлаҫҫӗ. Пӗртен-пӗр Шупашкарта хула округӗсем пур, вӑл темиҫе пайран тӑрать. Коммунистсен те ҫакна хирӗҫ ҫирӗплетрӗ Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Валентин Шурчанов. Иккӗмӗш пӗлтерӗшлӗ самант хальхи вӑхӑтра вырӑнти хӑйтытӑмлӑх пуҫлӑхӗн полномочийӗсем администраци пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсемпе хутӑшса кайни те пулкалать. Мӗн тума кирлӗ пире районта икӗ пуҫлӑх? Чӑваш Республикинчи юстици министрӗн ӗҫӗсене пурнӑҫлаканӗ Ирина Семенова пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа хула тӑрӑхӗсен 39 полномочи юлать, ялсенче 13. Ыттисем вара район шайне куҫӗҫ. Вырӑнти пуҫлӑхсене суйласси пирки каласан малашне ялсемпе районсенче пуҫлӑх тата администраци ертӳҫи вырӑнсене пӗрлештерсе пӗр ҫын ӗҫлӗ. Хула округӗсене паянхи кун улшӑнусем кӗтмеҫҫӗ-ха. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Антон Вовк. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин ӗҫпе Сӗнтӗрвӑрри районне ҫитсе килчӗ. Унти пӗр яла паян газ ҫитрӗ. Шел те, паянхи кунччен Нишер ялӗнче пурӑнакансем газ ырлӑхне курман. Хальхи вӑхӑтра унсӑр апат та пӗҫерме ҫук, ҫуртсенче те сивӗ. Халиччен Нишер ялӗн ҫыннисем газа баллонсемпе турттарнӑ. Паян тин вӗсем хаш сывласа яма пултарчӗҫ. Кӑҫал пӑрӑхсене кашни ҫурт патне ҫитерсе газ ячӗҫ. Телей куракансенчен чи пӗрремӗшӗсем Николаевсен ҫемйи пулчӗ. Николайпа Елена хӑйсен савӑнӑҫне пытармаҫҫӗ. Вӗсен ҫуртне газ кӗртессине пӗлсен вӗсем ҫӗнӗ котельнӑй пӳлӗмне хатӗрлеме пуҫланӑ. Анчах вӑхӑтлӑ туса ӗлкӗреймен. Эпир сиссе те ӗлкӗреймерӗмӗр, газ пӑрӑхӗсене кӗске вӑхӑт хушшинче сыпӑнтарса пӗтерсе газне ячӗҫ. Паянтан Людмила ҫӗнӗ плита ҫинче апат хатӗрлеме пуҫларӗ. Кӑшт вӑхӑт иртсессӗн Николаевсем котельнӑйне туса пӗтереҫҫӗ, газпалан апат ҫеҫ пӗҫермӗҫ, ҫурт-йӗре те ӑшӑтса тӑрӗҫ. Газ пӑрӑхӗсене Нишер ялӗнчен пуҫласа Ҫамал ялӗччен тӑснӑ. Ҫак савӑнӑҫлӑ саманта паллӑ туса ял ҫыннисем ятарлӑ концерт ирттерчӗҫ. Сӗнтӗрвӑрри районӗн администраци пуҫлӑхӗ Владимир Григорьев ялсене газпа тивӗҫтернӗ ҫӗре 13 миллион тенкӗ тата 11 пин те 600 метр пӑрӑх кайнине пӗлтерчӗ. Икӗ ҫул хушшинче ялсем хушшинче еплерех ӗҫсем пурнӑҫланине каласа пачӗ. Иван Моторин газовиксене ҫитес професси уявӗпе саламларӗ. Газпа тивӗҫмен ҫурт хуҫисене чӑтӑмлӑрах пулма сӗнчӗ. Ҫитес вӑхӑтра республикӑри кашни ялта газ пулӗ. Нишер ялне сенкер топливо ҫитнӗ ятпа газ ҫуткӑчне тивертрӗҫ. Савӑнӑҫлӑ мероприяти хыҫҫӑн пуҫлӑхсем Николаевсен ҫуртне кӗрсе газ ҫутине тӗрӗслерӗҫ. Иван Моторин Чӑнкас ялне ҫитме те шут тытрӗ. Кунта Алексей Федоровӑн хресчен фермер хуҫалӑхӗ вырнаҫнӑ. Вӑл банкран пысӑк кредит илсе ҫӗр улмине упрамалли усрав ҫуртне ҫӗклет. Министрсен кабинечӗн председателӗ паха шухӑша хута янишӗн Алексей Федорова мухтарӗ. Унӑн тӑрӑшулӑхне пула тата самай ҫын валли ӗҫ вырӑнӗ туса панишӗн тав турӗ. Паянах делегаци Урхас Кушкӑ ялӗнче те пулса курчӗ. Хӑнасене ҫемье фермин пуҫлӑхӗ Наталья Кутузова кӗтсе илчӗ. Вӑл 2003-мӗш ҫул хыҫҫӑн аш-какай туянса ыттисене сутнӑ. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн ӗҫе аталантарас тенӗ. Паянхи кун Кутузовсен ҫемйи ялти кивӗ ферма вырӑнӗнче 12 гектар ҫӗр ҫинче пӗчӗк комплекс ҫӗклеҫҫӗ. Кӗҫех хуҫасем выльӑх-чӗрлӗх туянса ҫынсене паха аш-какайпа тивӗҫтерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Юлия Важенина, Александр Петров. Пирӗн республикӑри шкулсенче 2011 ҫултанпа сусӑр ачасене пулӑшмалли программа ӗҫлет. Кӑҫал унта Вӑрмар районӗнчи Мӑнҫырма шкулӗ хутшӑннӑ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ хатӗрленӳ ӗҫӗсем еплерех пынипе паллашрӗ. Хевтесӗр ачасене пулӑшмалли программӑна хутшӑнма Мӑнҫырма шкулне патшалӑх 1 миллион та 500 пин панӑ. Ҫурла уйӑхӗнчен пуҫласа паянхи куна юсав ӗҫӗсем вӗҫленсе пыраҫҫӗ. Шкул умӗнчи картлашкапа шала кӗмелли алӑка улӑштарнӑ, ҫӗнӗ чӳречесем лартнӑ, спорт пӳлӗмне ҫӗнетнӗ, линейка ирттермелли вырӑнта ҫӗнӗ урай сарнӑ. Пирӗн халь ҫак ачасемсӗр пуҫне ытти ачасене те ку питӗ илӗртет халь шкул. Шкул кӗнӗ ҫӗрте те, унта ҫӳретпӗр пулсассӑн, классенче те, спортзал каятпӑр пулсассӑн, столовӑйне кӗретпӗр пулсассӑн, пур ачасене халь кӑмӑллӑ ҫак программа. Ҫитес вӑхӑтра ятарлӑ тренажерсемпе сӗтел-пукан илсе килӗҫ. Ҫавӑн пек ачасемпе ӗҫлеме психолог та пур. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Екатерина Абрамова, Андрей Спиридонов. Шупашкарти трактор музейӗн никӗсӗ ҫинче тӑваттӑмӗш хут изобретательсемпе рационализаторсен 21-мӗш ӗмӗрти Кулибин конкурсне ирттереҫҫӗ. Мероприятие йӑлана кӗнӗ тӑрӑх Раҫҫей машиностроительсен кунне халалланӑ. Авӑн уйӑхӗн 19-мӗшӗнчен пуҫласа 26-мӗшӗччен иртекен тӑваттӑмӗш слета Чӑваш Ен, Мари Эл тата Чулхула кулибинӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Питӗ интереслӗ проектсем конкурса Шупашкарти механикӑпа технологи колледжӗн студенчӗсем те сӗнеҫҫӗ. Йӗркелӳҫӗсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, паянхи куна 21-мӗш ӗмӗрти Кулибин конкурса хутшӑнмашкӑн Шупашкар, Муркаш, Елчӗк, Элӗк, Вӑрнар, Канаш районӗсем вун-вун заявка панӑ. Мероприяти йӗркелӳҫисем Раҫҫей машиностроительсен пӗрлӗхӗ, трактор завочӗсем концерн, патшалӑхӑн ытти учрежденийӗсемпе ведомствисем. Конкурс тӗллевӗ – отрасльти ҫивӗч ыйтусене татса памашкӑн изобретательсемпе рационализаторсене, инженерипе техника ӗҫченӗсене явӑҫтарасси. Упа ҫӳрӳ ӳкерсе тӗнчипе палӑрнӑ. Вӑрмар районӗнчи вунӑ ҫулти хӗрача кӑҫалхи утӑ уйӑхӗнче Бадди Бир упа ҫӳрине ӳкерекенсен пӗтӗм тӗнчери конкурсне хутшӑннӑ. Ӑна Джеки Чан актер йӗркеленӗ. Конкурса Раҫҫейрен, Индирен, Индонезирен тата ытти ҫӗршывран пӗтӗмпе 200 ытла ҫын хутшӑннӑ. Анета Прохорова 11 ҫула ҫитеймен ачасен йышӗнче ҫӗнтернӗ. Джеки Чан ҫӗнтерӳҫе хӑй суйласа илнӗ. Аня алла пӗрремӗш хут киҫтӗк икӗ ҫулта чухне тытнӑ. Унӑн пултарулӑхне амӑшӗ асӑрханӑ та хӗрачан ӳкерчӗкне Раҫҫей тата тӗнче шайӗнчи конкурссене ярса пама тытӑннӑ. Хӗрача ҫӗнтерӳҫӗ ятне илме пӗрре кӑна мар тивӗҫ пулнӑ. Аньӑн ӳкерчӗкӗсем ача-пӑча юмахӗсен кӗнекине те илемлетнӗ. Ун хыҫҫӑн вӑл хӑй те сӑвӑлла юмах ҫырнӑ. Пултаруллӑ хӗрача тӗрлӗ конкурссене хутшӑнса ҫӗнсе илнӗ Хисеп хучӗсен вара шучӗ те ҫук. Пӗрремӗш Хисеп хутне Аня пилӗк ҫулта чухне ӳкерчӗксен конкурсне хутшӑнса ҫӗнсе илнӗ. Ун чухне хӗрачан ашшӗпе амӑшӗ хӑйсен тӗпренчӗкне малашлӑхра мӗн кӗтнине шутлама та пултарайман. Алла киҫтӗк тытнисӗр пуҫне Аня юрӑ-кӗвӗ тӗнчипе те кӑсӑкланать. Хӑй вара музыка шкулне пӗрре те ҫӳремен. Иккӗмӗш ҫул ӗнтӗ фортепианопа калать. Аннетта пӗтӗм ҫӗре ӗлкӗрме тӑрӑшать. Унӑн парнисене вара ӑмсанма кӑна пулать. Вунӑ ҫулти хӗрача Мускавра, Питӗрте, Парижра Диснейлендра та пулса курнӑ. Халӗ те вӑл ав тӗнче шайӗнче иртнӗ конкурса хутшӑнса палӑрнӑ. Аньӑн ӳкерчӗкӗ хӑйне евӗрлӗ ӑшӑ парнелет. Упа утамана вӑл Чӑваш Енри илемлӗ ҫут ҫанталӑкпа илемлетнӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Екатерина Абрамова, Андрей Спиридонов. Ҫакӑнта пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эфирта тепре пуличчен чипер юлӑр.